Ойыннан алған әсеріміз өте жоғары, ойын өте жоғары деңгейде өтті. Ойынға деген дайындық, ұйымдастырушылардың дайындалғаны өте жоғары деңгейде өтті. Мен ойлаймын, Чемпиондар Лигасының финалы осындай деңгейде өту керек деп. Ойын деңгейін айтатын болсақ, әрине финалға ең мықты командалар шығады. Сондықтан да Реал мен Ювентус екеуі де соған дұрыс деңгейде дайындалып жетті деп ойлаймын. Екеуі де өте мықты ойын көрсетті. Адамдар, ойыншылардың, жанкүйерлердің көңілінен шығатын ойын болды деп ойлаймын. Әрине біздің футбол, Қайрат футбол клубында осындай ұйымдастыру деңгейіне көтерілгенін мен ойлаймын. Болашақта болады деп, ұйымдастырушылар өте жақсы дайындалған. Біздің Қайрат футбол клубында осындай деңгейге көтерілуге мүмкіндіктері өте жеткілікті деп ойлаймын.